Waouh, mon Dieu, ça pousse. Oh. Ça, c'était le pot d'échappement, le paf. Oh la vache. C'est le pot d'échappement. Mais c'est des coups de canon. Ah, j'en peux plus. Oh là là. C'est quoi cette moto? Ah, il m'avait dit, c'est avec le pot d'avant. Là, il a remis le pot d'origine, mais bon, t'accélères un coup, tu laisses un peu de gaz et tu vas voir, elle va péter. Ah, je pensais pas à ce point. Si vous achetez cette moto, enlevez le kata. Vous pouvez même garder le pot d'origine, montez au-delà de 7-8 000 tours minute, laissez les gaz et attendez. Vous allez voir, ça va faire le ding des micro-ondes, mais un peu fort. Waouh. Ah, j'ai réussi. Ah, je me suis fait peur.